Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Seumangat keu mandum aneuk bansa lôn ban sigom donya. Sabe-sabe lôn peumulia keu droeneuh mandum, bansa peujuang, bansa mujahid, mujahidin fi sabilillah nyang siap syahid di jalan Allah, jihad dan syahid. Bak uroe nyoe, tanggai 3 Januari 2023, di awal thon, ulôn lanjutkan pernyataan-pernyataan terhadap persoalan Aceh dan peue solusi-solusi terhadap Aceh dan peue nyang teungoh teujadi terhadap persoalan Aceh. Maka, seulama nyoe Presiden Aceh menegaskan setegas-tegasnya bahwa persoalan Aceh na kheueh sumber masalah bak MoU Helsinki sebagai fase terburuk sejak na Aceh yang dikhianati dan dijalankan sistem yang dikhianati. Nyoe kheueh nyang teujadi di Aceh. Maka, perjuangan revolusioner Allah yarham al-Syahid Teungku Hasan di Tiro bersama pendiri-pendiri lainnya dan bersama panglima-panglima perang yang gagah-gagah, almarhum al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i bersama pengikutnya, dan kemudian perjuangan panjang, perjuangan suci dikhianati oleh gerombolan bandit, peue nyang ka tateupeue seulama nyoe, nyang ka ulôn sampaikan seulama nyoe, dari sejak 2008, lôn sampaikan u mandum persoalan tabir kejahatan yang dilakukan oleh gerombolan Malik, Doktor Jenny, dan rakan-rakan, meunan cit didukung, ikut konspirasi jahat dengan Panglima GAM penggantoe daripada Teungku Abdullah Syafi'i, yaitu Muzakir Manaf. Dikhianati bansa, dipeububarkan teuntra, dikoh beudi, nyan mandum ateueh peurintah Malik Mahmud dan rakan-rakan untuk jeuet dikuasai Aceh dengan sistem pengkhianatan yang didukung bentuk penjajahan baru di Aceh. Syedara-syedara lôn mandum, teuntée telah membawa hasil Presiden Aceh telah menyampaikan mandum persoalan nyan. Alhamdulillah, uroe nyoe saban-saban tateupeue tanyoe bahwa terjadi pelantikan baru untuk persiapan dalam melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Maka dalam hal nyoe, Presiden Aceh menyatakan sikap ateueh peue nyang ka meuangkée PM baru dalam menjalankan pemerintahan Aceh, na kheueh Gurée Rahman yang dilantik, yang diangkée dengan Majelis Umum yang na di Malaysia bersama para tokoh-tokoh. Maka oleh sebab nyan, Presiden dengan senang hati memberi pengakuan ateueh peue nyang ka teulantik, nyang teuangkée kepada Gurée Rahman di Malaysia. Nyoe saboh pelantikan nyang sempurna, nyoe saboh peuangkaian nyang sangat sempurna disaksikan oleh bansa Aceh dan oleh para tokoh. Maka Presiden sangat memberi dukungan dan mengajak u mandum para tokoh luwa dan dalam untuk bahu-membahu untuk menjalankan perintah baru berdasarkan PM yang terlantik. Dan kemudian, Presiden meminta kepada PM untuk segera memutuskan dan mencabut mandat para pengkhianat-pengkhianat yang na di Aceh dari jajaran para petinggi pengkhianat Malik Mahmud dan rakan-rakan, dan dari jajaran panglima perang nyang ka jeuet keu panglima tibang, Muzakir Manaf, harus segera mencabut mandat dan wewenang menyangkut dengan persoalan Aceh Merdeka bak jaroe-jaroe bandit-bandit nyan. Dan kemudian, Presiden meminta PM untuk terus berkoordinasi dengan sumber perjuangan, yaitu ASRF, di bawah pimpinan Teungku Arif Fadilah. Nyan adalah saboh garéh peujuangan seunambong indatu dan seunambong wali Allahyarham Al-Syahid Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Dan kemudian, Presiden terus-menerus memantau, mengikuti, dan memberi support penuh dari bansa Aceh nyang na di Aceh ateueh peue nyang ka terlaksana pelantikan nyang sempurna, nyang jelas-jelas, sangat jelas dan sangat sempurna peue nyang terjadi di Malaysia. Syedara-syedara lôn bansa Aceh bansigom donya, uroe nyoe sisuai peue nyang lôn sampaikan seulama nyoe, 2023 bansa Aceh meusaboh dan bansa Aceh cok tindakan ateueh peue nyang jipeulaku oleh mafia bandit-bandit nyang meukudeta wali sisuai deungon bacaan surat pernyataan oleh PM baru, yaitu Teungku Gurée Rahman. Jadi, oleh sabab nyan, uroe nyoe hana lé beurlaku nyang laén, cuman nyang beurlaku PM nyang teulantik deungon sempurna. Dan keumudian, meunan cit Presiden meminta Presidium ASRF segera memberi dukungan kepada Gurée Rahman dan kemudian membentuk sistem negara nyang leubeh sempurna berdasarkan peue nyang ka terbentuk watée masa Allahyarham Teungku Hasan di Tiro Al-Syahid bersama rakan-rakan deungon na u mandum keududuek-nuduek jih dari sistem negara di pengasingan. Alhamdulillah, deungon lôn baca dan lôn deungoe dari peue pidato pertama dari PM sangat luar biasa. Nyoe adalah terbaik dalam sejarah mengisi kekosongan pemimpin nyang ka dikhianati oleh gerombolan Malik. Maka oleh sabab nyan, Presiden Aceh menyatakan sikap dengan setegas-tegasnya menolak para pihak-pihak lain yang na sebagai pihak yang sengaja untuk mengacau tentang pergerakan yang dilakukan oleh Teungku Gurée Rahman sebagai PM, dan hana laén PM selain nyang taanggap sah secara konstitusi negara Aceh, yaitu Gurée Rahman. Nyan saboh jeulaih. Jadi nyang laén-laén bék jak ganggu-ganggu lé. Duek, meunyoe memang hana bri dukungan, duek seungab, karena perjuangan nyoe kon milék keluarga, kon milék keulompok. Tapi perjuangan seunambong wali, seunambong indatu, amanah indatu, nyoe milék bansa Aceh. Barangkasoe nyang ateueh nama darah peujuang nyang ingin melanjutkan perjuangan, geutanyoe harôh bri dukungan. Jadi hana preh-preh nyoe preh jih lé hana. Nyoe peurintah daripada Presiden. Syedara-syedara lôn mandum, setelah geutanyoe desak PM untuk melakukan kerja nyata, dan sampai terjadi peue nyang ka pernah terjadi setelah na pembentukan PM, ternyata hana melaksanakan tugas. Tapi uroe nyoe Presiden meminta kepada PM untuk segera menjalankan tugas, karena PM-PM laén dengan sendiri jih gugur. Nyan nyang harus lôn sampaikan kepada saudara PM dan kepada yang lain-lain, harus segera membentuk Menhan dan pembentukan panglima-panglima meugantoe daripada Panglima Tibang Muzakir Manaf. Nyoe jeuet saboh catatan sejarah nyang harus bansa Aceh pahami dan harus bansa Aceh ikuti dari peurintah-peurintah PM ukeue. Jadi maka oleh sebab nyan, mandum teuntra-teuntra nyang uroe nyoe diabaikan, disia-siakan oleh pengkhianat gabong dalam PM Negara Aceh. Mandum baik nyang inong dan agam dan u mandum para tokoh 76 memberi doa dan dukungan kepada PM. Cuman jan sampai lheueh talantik seungab lom, nyan nyang bék. Bék sampai jeuet keu bieng di bawah ubée lagée nyang ka-ka. Nyoe kon lôn peugah keu gurée Yaman. Nyang ka-ka lheueh lantik hana beugerak sapeue. Nyoe bék sampai teujadi. Ha, maka oleh sebab nyan, harapan Presiden harus kerjasama dengan ASF dan bentuk nyang kureueng peutamah, bentuk nyang kana peukuat. Nyan kheueh harapan daripada Presiden. Oleh sebab nyan, Presiden tetap memberi dukungan penuh bersama bansa Aceh nyang na di Aceh maupun di luwa Aceh dan nyang na di luwa nanggroe. Lagée nyan mantong, demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.